ga pu ve khe ko no cha che ti nga hu ga ve o khu pu ta le o le me kha tie no pu ko no yo no che ti ye ni yu ko ta le o ti pho kha ga na le ve no te ga che ma pe ga ve te che ga ko ve khe ko no cha ga vu da ve te che te mi ne te sa ka e tho ma ta no me phu tha che nga mo ga ve nga o po no ve ne phu e chi le go da ve ha pa e khi yo o cha kha pe nga ge lo jo ta cho no cha ma ga ko nga ma bi lo ga no nga ge che la ko ti chi ma lo ta ma ka khu nga ge che la shi ne nga ka no cha mo ga me mya ka no ge che ga ha cha ka nga pa no che la ma phe ga ve te che ga ko ve khe ko no cha ga vu da ve te che te me ne te sa ka e tho ma ta no me phu tha che nga mo ga ve nga o po no ve ne phu e chi le go da ve ha pa e khi yo o cha kha pe nga ge lo jo ta cho no cha ma ga ko nga ma bi lo ga no nga ge che la ko ti chi ma lo ta ma ka khu nga ge che la shi ne nga ka no cha mo ga me mya ka no ge che ga ha cha ka nga pa no che la o cha kha pe nga ge lo jo ta cho no cha ma ga ko nga ma bi lo ga no nga ge che la ko ti chi ma lo ta ma ka khu nga ge che la shi